Хьайн махкахь хьуна хьехам беш волу саг, цхьа орам болуш, цхьа меттиг йолуш, дешна меттиг йолуш, дийцаш долчун адрес долуш, хӀокху метта жайнахь ду, хӀокху метта Къуръан чохь ду бохуш, хьуна дӀадийцича адрес долуш долу хӀуманна ла а доьгӀна, нисвалар гӀоле ма ду хьуна, мила ву ца хууш волу саге ла а доьгӀна, декъаза волчул, хьайн дай-наний делхочул, бусулбанийн цӀий хьарчочул, Делан неӀалт тӀеделхочул, тӀаьххьара жоьжахати чу воьдучул. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Муфти ву къамел деш кху тӀехь, хьайн махкахь хьуна хьехам беш волу стаг, цхьа орам болуш, цхьа меттиг йолуш, дешна меттиг йолуш, тӀаккха дуьйцучун цхьа адрес долуш, хӀокху жайни чохь ду, хӀокху Къуръан чохь ду аьлла, иштта стаге ла а доьгӀна, нисвалар гӀолехь ма ду хьуна, мила ву ца хууш стаге ла а доьгӀна, декъаза волчара бохуш. ХӀокхахь хаттар кхоллакх, муфти, хьоьга, хьо санна болчаьрга. ХӀинца хьо хьалоцу вай, хьо хьалаьцча, хьо муфти ву-кх, хьо вевзаш ву, хьо иццу дукха йоцуш доктор ву аьлла, и дарже ваьлла хьо, тӀаккха нахана вевзаш ву хьо, тӀаккха шуна дукха везаш волу Путинца хастийна а ву хьо, оцу керстанех магӀаре а хӀиттина, тӀама царна дакъа лоцуш болу оцу сотрудникашчалла а кӀеззиг болх бац хьуна ахь беш берг аьлла, цо тоьшалла деш, цо хастийна а ву хьо, нахана вевзаш ву хьо. ТӀаккха хьо хьалаьцча, хӀинца хьо Ӏелам стаг хета хьуна, хьуна гонах болчарна. Хьо хьалаьцча, хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀуманаш дац, мила ву ца хууш стаге ла а доьгӀна, декъаза ваьлча, декъаза вер ву, тӀаккха хир долу хӀуманаш ахь дуьйцуш долу. Ца вевзаш волу стаге ладоьгӀча, хир долуш долу хӀуманаш хьахдира-кх ахь. ТӀаккха хьайн да-нана делхочул, бусулбанийн цӀий хьарчочул, Делан неӀалт тӀедоьлхучул а, тӀаьххьара жоьжахати чу воьдучул а, вевзаш волу цхьа шу санна долчаьрга ладогӀа деза боху-кх ахь, ца бевзачу нахе ла а ца дугӀуш. Делахь хӀокхахь цхьа жима кегаделла ду хьан гӀуллакх, хӀунда аьлча хьо вевзаш ву вай ма-аллара, амма хӀара ахь ца бевзаш болчу нахе ладоьгӀча хуьлу бохуш долу хӀуманаш дац, уьш а хьоьга ладоьгӀча хуьлуш долу хӀуманаш ду-кх уьш тахана. Хьоьга а, хьо санна болчаьрга ладоьгӀча хуьлуш долу хӀума ду иза. Уггар хьалха хьалоцу вай, гӀазот ду бохуша, аша цкъа Сиренахь хьежабира, аша цӀена гӀазот новкъахь доьлхуш ду шу, Делан новкъахь ду шу бохуш. ХӀинца Украинехь аша гӀазот ду бохуша, цига дӀа а ихуьйтуш, байъуьйтуш нах бу, тӀаккха оцу наха харц жоьпаш луш. ТӀаккха иза хьо вевзаш хиларе терра нахана, хьо адрес долуш, мичахь деш ву хууш волу дела. ХӀинца и хӀума дуй аша гӀазот ду бохуш, аша муфтиято кхайкхийна долуш долу хӀума Украинехь дерг. Цу хӀуманна жайни чохь, хӀокху меттехь жайнахь ду хӀара, хӀокху метта Къуръан чохь аят ду хӀара гӀазот хиларна алий, тхуна и бух безара цу хӀуманна. ХӀунда аьлча ахь дӀахьежош болу нах буй, ца бевзаш болчу нахе ла а доьгӀна, нах декъаза бовла бохуш дерг. Мелло цу наха кхайкхош дерг и гӀазот дац, Путин новкъахьа шайн цӀий ма Ӏанаде, декъаза ма довла бохуша, мелло и нах ларбар ду кхайкхош дерг. Амма аша и нах хӀаллакбаре кхуьйсуш бу гӀазот ду бохуш. Цхьаъ и ду. ЦӀий тӀехьарчош бу ахь, бусулбанийн цӀий хьарчош. Ца бевзаш болчу наха бусулбанийн цӀий тӀехьарчош дац. Цхьаъ бусулба стаг ца вейтина ахь буьйцуш болу, ца бевзаш болчу, хьехамаш беш болчу наха. Амма аша Ӏанадойуш ду и цӀий, хӀинццалца гӀазкхийн цӀий шуна чӀогӀа мах болуш дара. ГӀазкхий вийчи а, шу хьери а довлуш, масалан, оцарна дуьхьал тӀам тӀехь лаьтташ болчу наха. И украинаш бу-кх, уьзза керст бу уьш, церан цӀий шуна Ӏано мегаш хилла тахана, хӀинццалц гӀазкхийниг Ӏано мегаш дацара, и керст валахь а. Иза шуна Ӏано мегаш ду. ТӀаккха шу букъ тӀехь ду и, аша фатваш луша, деш долу дела. ТӀаккха Делан неӀалт тӀеделхочул а боху-кх ахь, ца вевзаш волчу стаге ла а доьгӀна, Делан неӀалт тӀеделхочул а, и Делан неӀалт олуш дуй хаьий хьуна, шаьш гӀазот ду бохуш дӀа а ихуьйтуша, оцу тӀам тӀехь тӀепаза байина болчу наха къайлабевлла декъий мичахь ду ца хууш болчеран цӀахь болу да-нана дуй, цара и неӀалт хьайна кхайкхош дуй хаьий хьуна, хьуна а, хьо санна болуш болчу молланашна а. ТӀаккха да-нана делхочул а боху ахь, шу девзаш долчу наха, шу нахана девзаш, шу даржехь долуш долу, аша деш долчу кхайкхаршца дӀа а ихуьйтуш и кегий наха, и цигахь бойуш болу нах, церан да-нана ма ду доьлхуш. Ай дийца хӀун дуьйцу мукъане хаьий теша хьуна? Аша дӀа мел олуш долу дош шуна дуьхьал ма ду. И гӀазот хилча хӀинццалц аша хӀокху шерашкахьа, и гӀазот хилча шаьш хӀунда ца до, шайн чурнаш хӀунда ца бохуьйту бохуш, аша кхайкхийна долуш долу хӀума нах шух боьлуш бу тахана. Шунаш хӀунда ца боьлху циге, хьайнаш хӀунда ца боьлху циге, кхин болуш болу хьаькамнаш хӀунда ца боьлху циге? Шу ма бу и доьзал кхиъна а бевлла, баккхий а хилла. Шайнаш хӀунда ца бохуьйту аша, шуна хӀунда ца ле, аша дакъа хӀунда ца ло цу гӀазоте, оццул сийлахь доккха гӀазот ду бохуш аша кхайкхадеш иза хилча? Цунна жоьпаш ло нахана, хьайн гӀуллакх доцург ца дуьйцуш, хьайна ца хуург ца дуьйцуш.